part yang menurut saya buat terharu bagian terakhir ketika si Mejar Fitri dan kelompoknya itu ingin pergi atau meninggalkan hutan tersebut atau bukit tersebut. Itu ada rasa sedih karena ingin berpisah dengan makhluk-makhluk asing yang ibaratnya jin Islam ini. Walaupun mereka itu beda alam, tapi chemistry-nya itu sudah menyatu sama mereka. Part kedua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang lagi lihat video saya ini dimurahkan rezekinya, dipanjangkan umurnya, dan dipermudahkan segala urusannya. Amin amin ya robbal alamin. Oke, langsung mulai saja. Di sini saya sedikit cepat atau laju buat videonya karena di sini banyak sekali ya request. Ini salah satunya ada saudara dari Malaysia namanya Ujang Towing 71. Dia kirim sebuah link video melalui DM saya. Judul atau tajuknya ialah Kisah Tentara dan Jin Islam di Hutan Empangan Ahning, cerita Mejar Fitri. Cerita Mejar Fitri. Nama Mejar ini sudah familiar dan sudah pernah saya dengar di telinga saya. Iya, baru ingat saya. Kalau tak silap, si Mejar ini seorang komando yang ibaratnya akhlak dan imannya itu kuat banget. Yang saya sempat reaction itu ketika beliau atau arwah itu bertugas di Bosnia. Betul nggak orang yang sama? Oke, daripada penasaran, sama-sama kita lihat. Amaran apa nih? Jap. Amaran, hak terpelihara, larangan mengambil suara latar, teks atau suara latar adalah sama sekali tidak dibenarkan. Tindakan tegas akan diambil sekiranya pihak kami mendapati ada unsur cetakan yang sama. Oh, jadi tidak boleh ibaratnya mengupload ulang tapi dengan background suara berbeda. Itu tidak boleh. Tidak dibenarkan ya. Kecuali izin dulu bisa aja. Kisah ini diceritakan oleh Mejar Fitri dan diambil dari Facebook beliau. Pada hujung 1990-an, saya buat operasi gube selama 2 bulan di hutan. Cerita Mejar Fitri. Platoon saya lebih kurang 30 orang diarahkan untuk ambil alih satu pos di sepadan Malaysia, Thailand. Pos itu terletak di atas bukit di tepi sebuah empangan di utara, namanya Empangan Ahning. Pos di situ ada beberapa pondok yang dibina dengan susunan batang kayu besar. Kami masuk operasi sebelum bulan puasa. Jadi kami akan berpuasa dan raya dalam hutan. Sewaktu serah terima tugas, pegawai yang serah itu ada cerita pada saya bahawa mereka banyak kali diganggu oleh makhluk halus. Ada yang kena tampar, ada kena berenang loh saya. Ada mimpi-mimpi yang menakutkan. Selepas platoon itu sudah serah kepada saya, mereka pun menaiki bot keluar dari kawasan itu. Seperti biasa, sebelum memulakan apa-apa, saya akan jalan kelilingi pos itu. Dan untuk melihat keadaan pos, saya nampak banyak tulang babi hutan, tulang monyet, lotong, labi-labi di dalam tempat memasak yang ditinggalkan. Biasalah, mereka yang duduk sebelah ini ramai yang berbangsa Iban dan Dayak. Kita bukan agama Islam, itu biasa. Saya faham. Saya ambil garam sebungkus. Saya bacakan beberapa ayat Al-Quran dan mentera yang saya tahu. Saya tabur garam itu di sekeliling pos itu. Saya arahkan anggota saya jangan tidur dalam pondok-pondok yang ada di situ. Dan semua sekali kena buat hemok dan tidur dengan kemah ponco sendiri. Masuk waktu maghrib, saya suruh anak buah saya azan dan kami solat berjemaah. Masya Allah. Di atas lantai hutan, berteman cahaya lilin saja. Saya jadi imam dan saja saya jadi bilanya. Malam itu, hujan turun selebat-lebatnya. Angin ribut kuat dan menakutkan. Terdengar bunyi pokok-pokok balak yang patah dan tumbang. Kami masing-masing serah nyawa pada Allah saja. Kalau itulah ajar kami reda. Tiba-tiba, air yang datang entah dari mana mula banjir separah betih di pos kami. Agak pelik. Iya, padahal di hutan ya. Di atas bukit. Iya. Mana ada air nak bertakung dan mengalir ke arah kami. Air sepatutnya turun terus ke bawah bukit. Kami semua bertahan dan berdiam di kemah masing-masing. Saya hanya mampu berzikir dan mengulang baca ayat 128 dan 129 dari surah At-Taubah, laqad ja'akum rasul min anfusikum, sehingga habis, berulang-ulang hingga saya tertidur. Peremang loh saya. Sisi saya dalam hujan lebat. Saya bermimpi ada seorang lelaki tu memberi salam pada saya dan senyum pada saya. Esok paginya, hujan dah berhenti. Matahari naik. Kami semua terkejut. Semua tulang-tulang binatang semalam, semua pinggan mangkuk dan periuk yang digunakan askar sebelum ini, semuanya telah hilang entah ke mana. Anak buah saya cakap, banjir semalam itu yang hanyutkan dan cuci segalanya. Lebih mengejutkan lagi, semua pondok-pondok yang lama ada di situ telah rosak ditiup angin dan dihempak dahan dan pokok balak. Alhamdulillah,
Nasib baik kami tidak tidur di dalam pondok-pondok itu. Masya Allah, ada Kami hikmahnya ya. selamat dari kesan hujan, Iya. banjir dan ribut semalam. Saya terus arahkan sajen saya untuk bakar semua pondok-pondok itu dan gotong royong bina surau kecil. Dengan menggunakan buluh, saya dapat rasakan ada sesuatu yang tidak kena dengan tempat itu. Dalam masa 3 hari, siaplah surau tersebut dari buluh yang kami bina. Tidak besar, cukuplah ada 5 sah, dan tiap sah boleh isi 8 orang. Dindingnya ringkas, berlantaikan buluh dan hanya berbumbung daun hutan yang kami anyam. Dan setiap hari, saya arahkan surau itu di azan pada waktu subuh, maghrib dan isyak, serta solat berjemaah pada yang tidak bertugas. Sambil buat kerja mengatur semula pos tersebut, kami tetap membuat rondaan jalan kaki masuk jauh ke dalam hutan, di mana pada waktu pagi pergi ronda, lewat petang balik semula ke tempat kami. Setelah 2 minggu di situ, masuk bulan puasa, kami tahu kali ini giliran kami berpuasa dan raya di dalam hutan. Yang menjadi hiburan kami hanyalah bungkusan makanan dan surat yang dihantar oleh isteri dan anak-anak. Itu pun hanya dapat setiap 2 minggu melalui helikopter atau bot tempur tentera. Pada yang masih bujang macam saya, pada waktu itu hanya mampu pandang saja. Tapi rasa geli hati bila tengok korporal dan sarjan saya yang sudah tua baca surat dari isteri di tepi pokok dengan air mata. Yang lagi lawak, dia baca surat itu setiap hari sampai surat itu renyuk macam belacan. Dia simpan surat tersebut di dalam plastik dan bawa ke mana-mana pun. Buat semangatlah konon. Muka ganas, badan keras, misai melenting, kulit muka berparut, tapi hati ada taman. Sebenarnya itulah indah rasa rindu pada keluarga untuk tentera waktu operasi dalam hutan. Masuk Ramadan. Di malam Ramadan yang ketiga, ketika saya jadi imam solat tarawih di surau buluh kami itu, dengan cahaya hanya guna 2 pelita, tiba-tiba dengan soh-soh yang kosong di belakang dipijak-pijak oleh ramai orang. Masya Allah. Dan ada bau wangi yang kuat. Oh, meremang loh. Sebagai imam, habis baca Al-Fatihah, kami dengar suara kuat, Masya Allah. Amin, macam suara dari 50 orang. Sedangkan Meremang kami saya suara yang tarawih waktu itu hanya 8 orang. Saya cuba tenangkan hati dan teruskan solat. Waktu selepas solat dan beri salam pada 2 rakaat pertama itu, anak-anak buah saya semua nak berlari keluar dari surau sebab rasa seram. Saya cakap, sudah, kita teruskan saja solat tarawih lagi 6 rakaat. Mereka saudara kita juga, sama-sama buat ibadat. Saya terus bangun dan terus jadi imam solat tarawih. Sepanjang tarawih sampai ke witir, begitulah keadaannya. Apabila saya beri salam sunat witir terakhir, bunyi sekali lagi lantai-lantai buluh itu seperti orang ramai keluar dari surau. Saya dan anak-anak buah teruskan dengan zikir dan doa. Selepas itu, kami moreh dengan makan biskut askar yang keras, cicah air kopi. Semua tak bercakap sepatah pun tentang tadi. Lepas minum, semua masuk tidur di kemah dan hemok masing-masing. Pukul 2 pagi, dalam gelap gelita, juru radio yang di sebelah kemah saya mengejutkan saya. Katanya, "Tuan bangun, ada benda tengah mengaji Quran di surau kita." Memang jelas saya dengar suara satu lelaki sedang membaca Al-Quran di surau kami. Saya suluh dengan lampu suluh ke surau, tiada orang yang kelihatan. Hanya suaranya saja ya. Tapi sejam lamanya. Selepas dia habis, tiba-tiba ada suara bisik di telinga saya, "Fitri, boleh kita berjumpa?" Saya berdebar takut. Saya balas, "Jumpa di mana?" Suara itu bisik lagi, "Jumpa di pokok hujung pematang bukit ini." Saya serba salah. Apa nak buat ni? Dah pukul 3 pagi, gelap gelita pula. Anggota yang bertugas sentri yang jaga pos ada di tengah pos. Saya kena berani dan hadapi juga benda ini. Mungkin ini baik untuk kami. Itu dalam fikiran saya. Saya bawa senjata, pakai kasut, bawa lampu suluh dan mula berjalan keluar dari pos dan ke hujung pematang bukit yang jaraknya 200 meter dari tempat kami, seorang diri. Dalam hati, risau dan hanya zikir yang mampu saya buat. Sampai di hujung pematang, dekat satu pokok besar, tiba-tiba terdengar, "Assalamualaikum." Meremang bulu roma. Oh iyalah. Saya balas salam itu. Saya suluh sekeliling, tak ada orang. Saya terus bertanya, "Siapa kamu? Apa kamu mahu?" Dia jawab, "Tenanglah, aku juga Islam. Aku ketua di..." Masya Allah, meremang saya swear. Saya tuh uji lagi. Dia dengan beberapa tengok. soalan. Dia jawab dengan betul. Jadi hati saya mula tenang. Selepas itu,
Saya duduk di lantai hutan dan kami bersembang agak lama. Bersembang, Masya Dalam Allah. banyak perkara, saya tak nampak dia, hanya suara. Ringkas cerita, saya balik ke pos dalam pukul 5 untuk bersahur. Esoknya, pada waktu siang, saya cakap pada sarjan yang saya teringin nak makan lauk ikan untuk berbuka puasa nanti. Sarjan dan beberapa anak buah turun ke empangan untuk menjala dan pancing ikan. Tiba-tiba, entah dari mana, datang timbul berbagai jenis ikan yang banyak ke tepi empangan. Masya Di tempat Allah. kami, tak perlu pancing pun. Ikan-ikan itu seperti menyerah diri. Tangkap dengan tangan saja. Punyalah banyak. Dapat ikan segar pada hari itu. Sampai kami boleh buat perkasam. Rezeki jangan ditolak. Alhamdulillah. Banyak perkara indah yang berlaku selepas saya jumpa ketua J Islam itu, serta banyak kenangan sepanjang kami berpuasa dan beraya di hutan dalam operasi. Sewaktu serah terima tugas operasi kepada pasukan lain, hati saya sebab dan sayu kerana tiba masanya kami pulang ke kamp. Saya berpesan sungguh-sungguh pada pegawai yang gantikan saya untuk jaga tempat itu selepas kami tiada. Tapi sayangnya, beberapa bulan lepas itu, saya dengar kabar yang tempat itu kembali diganggu dan jadi berterabur seperti dulu. Surau yang kami bina pun sudah tidak diguna, malah jadi stor tempat letak barang dan jadi stor makanan pula. Pengajaran, hutan bukanlah tempat kita, dan kita berkongsi alam ini dengan makhluk lain juga. Saling menghormati seperti kita juga mau dihormati. Belajarlah berbagi ilmu untuk bersedia jika takdir membawa kemanapun kamu. Dari start awal itu hingga akhir meremang, serius. Saya kasih tunjuk kalian semua, itu bukan tipu, bukan acting. Itu memang real keluar tuh. Tadi ada bintik-bintik. Ceritanya luar biasa, men. Jadi di sini ada komando tengah beroperasi yang dipimpin oleh Mejar Fitri ini. Mejar Fitri ini menceritakan balik di Facebooknya tentang pengalaman dia ketika beroperasi di perbatasan Malaysia dengan Thailand. Para komando ini pergi ke suatu bukit yang dipimpin sama Mejar Fitri tadi. Lepas itu menemukan banyak tulang-tulang berbagai hewan. Lepas itu dekat situ jumpa pondok yang sudah ibaratnya sudah mau rubuh ya. Dan ada hikmahnya juga. Dengan mereka tidak tinggal atau tidur di pondok-pondok tadi yang sudah lusuh itu, yang mau roboh tadi, itu mereka selamat dari tertimpa pohon-pohon. Kalau misalkan mereka tidur di situ, mesti tidak selamat. Ada hikmahnya, makanya mereka buat hammock sendiri, tidur di hammock. Feeling Mejar Fitri ini amat-amat luar biasa. Dia tahu bakal terjadi ini itu. Feelingnya itu kuat banget lah di sini. Part yang menurut saya buat terharu bagian terakhir ketika si Mejar Fitri dan kelompoknya itu ingin pergi atau meninggalkan hutan tersebut atau bukit tersebut, itu ada rasa sedih karena ingin berpisah dengan makhluk-makhluk asing yang ibaratnya jin Islam ini. Walaupun mereka itu beda alam, tapi chemistry-nya itu sudah menyatu sama mereka. Dan di sini juga ada pengajaran khususnya bagi pendaki gunung. Kalau kita berada dimanapun, khususnya gunung, please jaga lisan, jaga ucapan, jaga pakaian. Nggak boleh cakap jorok, harus banyak zikir. Pakaiannya juga khususnya bagi lelaki. Kebanyakan pendaki gunung itu kan seluarnya seluar pendek. Harus please tutup, sopan sedikit, banyak zikir, insya Allah tidak diganggu. Kebanyakan kan orang tuh hilang di gunung, pasti ada sebabnya kenapa dia hilang. Mungkin dari ucapan dia, atau tidak ketika kencing tidak permisi dulu, tidak izin dulu, atau tidak mengucapkan bismillah dulu, atau ketika sesudah kencing dia tidak basuh kemaluannya dia. Mungkin itu penyebabnya. Contohnya Mejar Fitri ini, dia banyak zikir, insya Allah dilindungi sama Allah dan dihormati orang-orang di situ yang ibaratnya tidak nampak ya. Kalau kita menghormati yang punya tanah, kita pun dihormati, tidak akan diganggu. Ini tidak ke hutan, cakapnya kotor. Lepas itu kencing sembarangan, nggak bismillah, nggak basuh kemaluannya. Dan satu lagi, kebiasaan nih, kalau misalkan pendaki gunung, kalau misalkan habis makan apapun itu, plastik atau sampahnya ditinggal. Keterlaluan nggak? Mereka datang numpang di situ, buang sampah sembarangan. Jadi yang punya tanah pun ya tidak sukalah. Masa iya tempat dia dikotori? Kemungkinan orang-orang yang hilang di gunung itu satu, mungkin karena faktor lisan dia tidak bisa dijaga, atau dari segi kencing dia tidak izin. Lepas tuh habis makan apapun tuh dibuang di situ. Pengajaran yang bisa dipetik dari pengalaman Mejar Fitri dan komando-komando yang tadi, dimanapun kondisi apapun, ibadah
dinomor satukan, jangan tinggal, dan zikir jangan lupa. Oke teman-temanku semuanya, mungkin cukup sekian video dari saya. Jika selalu pernah Indonesia dan Malaysia, kita seterumpun satu hati, satu Nusantara, satu Islam tentunya. Saya Iri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.